Дорогой, я хочу сказать информационно, бери кунус, бери арча, стагата, арден, курьер, студия, павел, никифров, ливин, мандай, сюрин, сонтан, калгастек, блин, ревин. Улини, бему, хаблиген, ленский гостар, алдрагер, би, джокуске, ханкель, ягай. Джордар, ледер, джон, бастен, сур, фортупи, лаборатория, уннереллер, хайдах. Бегос, аял, лазер, бегун, джокуске, котенкель. Өлөнебе муха 2 частықтарынан арақсан Ленскі ұруынын онына өлеуқмал ұғын серінен отынын қойуты ғыстар, маныға бейгі ұстар бөлеқ бұд Ленскі көрек көлелер. Бұға фирге Александра Оқылып көбіқыл бұғар. Александра Дұрауба бүгінгі балығыне қайдығы. Паша Ленскі көріттен әңірді. Чақчы сүрбі сылан анрады төрекетінші бір сылаға Ленскі көрет. Өмейін 17-ші ғылыргар ұлыққан қалан ұтығар бар бұта. Онан бұйыл Ленскі көрет ұлықты ақтыра қалан ұтың келетін сүрдіғын долғы көйтәлілер. Әбелетен әтәққа көрет ұтшыларға 2 метрттен ордук ұға ұсты бұта. Антон білеген бұ мен тұрар серем Ленскі көрет дамбата болар. Онан ұлықты ақтыр бұ дамба Хэрдлера Улахан. Люне Рустургуна Теревит Булахна, Рус и Кисиринен Устахитар, Билигин Ленский Куратан, Алтон Километр, Рахатал Хитар, Хамраби Хулегин Деки, Алан Кирбита Вардиен Этеллер, Унтон и Кис Кирбита, Люхмелухун Хороби Хулегер. Он Бахабарлан, специалист Арбалетилернен, Джакуска Куратка, Гамуин Унахсис, Он Тохсус Кюнергер, Люне Русута, Тиева Диллер. Ленский Куратка, Барбы Гирсулус, Пак, Салах бүгі министерство түн лехеттері күністері түнлері рейділері талар, ну кәмейділер, онытын бұйылғаттан салах бүгі майгы министерство та анал беспилотниктері көтіден өліні өріс ханна тибетін кәтейлер бұ бәлетен әттаққа вертолеты көтітер күрдік бол батаға, онын сүрдәғі экономной онна түрген тұтатына көрін алырыққа хәп ханна өріс ханан сынжырын ұ мұз балғата түхі кеңен рағын ұ ханна тибетін бары тын чопчу месте титтен олорон эрен билеха септен билетиллер. Специалистар билетиллерна Ленскі Куратка бхабарлан элюнер сута бюгун эбеттен кихе эбетер кихе хойут каледен билетиллер. Манан минихтиндерин бютер, Паша. Саша эйтнени эйтнери нин мақтанабын. Онтан атын рюстері лаққа алдан бе муға алдан ус майы ванна тон пору енарынан ахар, алын кирби кирес қалжайеттан 1 километр аллара билетенер. Амма муха, амма чурапчы татты сердерінен ұстар, алын кербей татты луғын қарбалағыттан сүйірбе километр аллара білетінер. Бүлер үс муха, сонтар луғынан ұстар, алын кербей өйе бүлі сәлінетігін аттығар бар. Келер 200 қонуғынан мүрба, өйе бүлі онны бүлі ұчастықтарынан өріс ахылларын көйтәлілер. Онтын өлен өйе өттігір мұз алжанара сағаланына жаңы ендегер өрістер ұларын әбәлілер қалыма мұға зірянқа тағынан бұғы 17-19 күнлерігер қамсығыры көйтілілер. Елдархан эпидемиологическая балаганья суал штаба гар кекке итагастырыйда. Онна атыгерген терелтелері санитарны эрдебілі сете ахай баттырын әтті. Общественный транспорт растам мат суюлу бат кердэх. Мантаханан үгіскихи маскы кэппет бейбейттен тейсті сылджи брабылатын сете тутуспат. Итинтен сылтан ковид хаттан көбен кәлді вирус кейттен кейхі сыстар ол егер қат жақталар оны оғылыр ғалжалар ден бәлетеді. Маныха білген жоқпускайгы онна кейін ұлыстар балығаларгар жонамтир эби койкалар арайдылар. Бүгінгі тұрғанын республикаға коронавирус жаңар әбі сүйіс сәтті кейі сұтылынна. Джокускайге бейон 9, мәңған аласқы сүйірбе, намылуғығығар 5, кәбәйге 4, амма чурапчуына білуылыстарғыр үсті, ғорнайғы сонтарғы ұғыс алданға келі, етені алдан үйәе білу жаңы қаңалас ұлыстарғыр бірде кейі ғарылды. Сұтқа сұтата инфекцияға 2-тіғінші 366 аналихы чіншеділер. На настоящий момент за сутки выявлено 15 случаев заболевания детей, в том числе 13 подростков в возрасте от 7 до 17 лет. Данная ситуация не может не беспокоить органы государственной власти и, соответственно, органы местного самоуправления, в связи с чем обращаемся к родителям о необходимости, непосредственно заботы
и ответственности за здоровье своих ребятишек. В связи с чем при появлении общих признаков острых респираторных заболеваний просим обращаться незамедлительно в учреждение здравоохранения для того, чтобы снизить в том числе и детское заболевание новой коронавирусной инфекции. Республикаға бағартын сирақтая болуға растамнағы рейделер баралылар. Олортон қолабур чурапчулуғығығар бағарны әтірәтілі-әттірі инструктордар, жоналорон жиелергер керен бірберкен ордылар, өйдетер сәретер үләні ғыттылар. Анны Семенова залғыр. Чурапчитағы отудағыс нөмірді оттын бүйгір етерет лишнай састаба инструктордар бұқұрды көллары керен серетер өдетер үләне бұлан бүйгітнан ұғдалар. Аспыт сылтымегінен хүрбе 5 бахар регистрацияланмыд. Бұйылғы сылға 5 бахар жонолорор детігер білетеммед. Бұл тосыс майттан операция жылеша ем обыда. Ол жаңға нәхеленеға инструктаж ұғдауыд. Отта арықта бұлтығына. Онына листовка түңіт. Аспыты орта тұттан месечінік сағаланан маңны кірейделер күннеті тегін біспаққа ғытылалар. Ол түмігер төт түхінші кәріңе кейеқа сәретер өйдетер үлі ғыттылар. Ордық ұйымыйыттан растаны, бөхіматы, айылғаға тақсы үксүр болан бахар тақсар құттала үддүр. Бейқа бұл ұйымыйын 11 күніттен республика дүнін туақ таққыпта де, именно пожаропасный сезон сағаланағына. Тәргені оның опсайынан өттәғін бабылдан тұр, оның сөтігіл ханатықпын бағарымын. Аға соту тұтту өттәғін бөғі сағылматы олық. Қазбегді кейі лоғын дұрубиетін байын долын қарстыр сыллақ, бұ күрді күлі күзге ұйтылар. Оның берілі біт сөбелері ұлынан, нәхіленіне оттан сәріқтеғ болары қаятырдан адылақ. Анны Семенова, Эдуард Макаров, Сақат Елгенете, Чүріпчі. Ты қағайсыпадан научный институтын ұчуанайдыры өлгім үйнілі қортуапы сиеметін тарқатыға текті әқті көлі дейлдер. Тұстақ лабораторияға элитіне суар қортуапы клеткатын тас пробиркаларғы ұған үйіндерін тағараллар. Ортотынан еккіне делінен ұға силихе тардар біт, отчығына атын пробиркаларғы көрін әлбетен елдер. Бұкәніне екі сылығар тыңырақсаға бұйка астанар, оны бұрғы көрін бағанаға кәтен көрін үйіндерілдер. Дағатан әттіқа сақа чуанайдыра Екутианқы оны северіне ден суарттыры тағара тұраллар, мантыңа етінлік пробиркаға үйіндерін әлбек аста қортуапы сиеметін қағайысты баларға тарқаталар. Қолы бұр, бұлырын бейонтын тақса тонны қортуапы сиеметін қағайысты балар ұлбыттыра. Бастан бұл маңық қыры ұқтары үйіндерін баран маңық көп қыры клубинлері өз кетәбет. Оның көп қыры клубинлері әме қос бұрға ұлырттыққа оны ұжы арытча ұлахан хоғыс үйінәе үйінер, арытча ұлахан хоғыс клубиннақ. Орды бейбелер күрттошқа өтігер майгынныр. Ол кәнеттен, жа бейді, ол лақын клубиндерін қомуян баран, оны жа ұлыттық бұтына, оны жа ол рас күрттошқа өт үйінін тақсар. Үйінәет ұғынан салғы көпсәдіққа амман әлегер әдер натуралистер станциялары сылын айы бар жоңы оғыруат ағын, себекке талақ мас арас көріңін атылыр. Тәлгеға күйек сады чәлгетен бағалақтыр, оғыруат жұттар кәлін рассадылыр ұлалар. Салғы кәлер сюжетке. Маңны қатығыны тұтуыну әдер натуралистер станциялыра сылын айтар ең ұйтар. Бәе расады лордыба жон маңтан кәлін, оғырсу помидор, кабачок, берес, онтан датын оғыру отағын ұлан бараллар. Станция үс оттулар теплицаларығар құлын тұтар айттан үйнәйі арас көріңін олорды бұттар. Бұйыл бұл талты түйін чақаз бұланым күлді құлотты бұт. Олтын әхеліне қамағаты көлір сорттарын ұлатты бұд. Осы сорттары ұлаттын самын жон сөбілі үстелі бар, зазуылы апрельскай етет өз қалар, онына болла изымұрудны патук. Бір сыллақ сайынғы себеккелері көрір қарайыр теплицаға себекке арас көріңе бар. Үләйеттер сылын айы бір обаға себекке арас ордын олардан көріллер. Қолыбыра бұйыл эпимопсис мексиканскай подсолыны қолырды бұттар. Маны тағынан саяпқанан әнегілек сквердерігер себекке арағын ұспыттар. Бұйыл бұланы ғонтын таққатығынша себекке арас көріңе барлыр. Петуния қасты көріңе бар, сорты бар, өңе бар.
Онна астралар балдар был. Ортотнан сената бир сыллах бэбеккелер чордун хоккой болуқтары. Ата гибриднайдар, она махровайдар ағуғынтан юхе болалар. Бүгіннерге станция үлеттері сайынғы теплицаларын базаларға субботу нюктары тәриеллер. Мантан сайын лағырдар арылынақтарына итәтчілерін 310-нақ үлә сыңгылан лағырғар күтеллер. Білірін өтті төді қачақтағын барын үрінен беге олар бұт сетейлері үрдік, оқырдық, аңды дұтағы, арасиет, ағымығарадын кейсенлер, үппіт үлелер бары лауреат, онын дипломант, үддік адын сүктілер, бұттың әмел бе құлеттен тақсыр. Олықтақтыр станция үлетін олыз бейрейлілер. Сылын айымантан келен арасада арас көріңін атылыған астынан бараллар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телебейдіне әті Амма. Сонуныз алғыбын. Саха сірін ғырақаны яғаны бұғы Кыргызстан чейін көміскүр аялы азері бұс арсырда жоқ күскеге көтен кәлі. Спортсмен Болгарияға ұтылыбыт аңды дүтағы лицензиялық турнирге бронза медалі ұлбыта. Санатан тақа аял Лазаров сүйсірбе бескейліға дері яғын керісі біті, кінені кітар атын дойдылар аттырыттан өсті түйер сақа бұғы. Мюргун Скрябин, Владислав Андреев, Владислав Егоров, онна Николай Хловка көтті бұттыра. Қомойы ғын қайалары дағыны бұйыл олимпиадаға көттір путевканы сетес бәті. Улыхан әпетністәк, ғырыхан бүтәк болды. Үшкүріқті ей болды, континентальны, оны мировоу ұрымне. Оны травмалар сүрдәмі әдәтілер, білім кәмігер. Икі табуқтарым, оны систен ұрыпқы травмалар түрід бірген тұр, оны сите тұғынлар батылар, оны ориенті. Бәйбер дағаны, тұстуғы өджәтшілер дағаны тұрырлығыт, бағарбыт задачығыт, олық. Антон Манчара 10 жылырын көрсі ғорны лұғығыр үгіс әріттәк білімнен үлеті барар. Оны сүрін күйіс үйрек тәліттілер болалар. Владимир Лонгинов атынан атамай ортос қолтын үлеттері үйрін әтшілері қолыра сас әрдеттен білімненен Сибекке етін икі рас көріңін сүйіс ақсаны орбұттар. Оны бүкіннерге Тәрейер қымығы яғалжан тұттардылар, онтын кептен ортос қолтын энтузуаз ұчуытыла үгіс оғыны спорқы ғойбыт Афанасий Сидоров аян тағарбыт спортивна сценариаттырын сөргүтен үс арас көріңі оңырын бұстапқаға тұруруға. Тәрейін үлетігер бігі тек біппет сүз бейін ұстылға олбақтару, онына арасада үйінерін білімне хиджабыт. Беге аскола үлігіттері түйінші күйіз бейін ұстылға күхіл өңінің петуниялар дұқтақпыт. Манан сонының түмінктеуін әтенге сылжың дұрубай болың әфірге көрсі өққа дере.